kisah orang betukan nang ada sing ampihan. Itu harus. Soalnya sidin TBC itu tidak bisa sembuh. Kalau urusan kalangger TBC itu tidak bisa cungol, ada cungol-cungol kalangger. Itu TBC orangnya. Sihat orangnya. Sing ringan mek ada kalangger napa boleh. Minggu tadi kita membaca bahwa pembatal sembahyang yang berikutnya adalah bertutur dua huruf. Bertutur dua huruf dengan berturut-turut. Dua hurufnya ini beriringan. Nah, maka batal. Kalau bertutur dua huruf anang membatalkan ini, kalau nang diucapkan bukan Al-Quran, bukan zikir, dan bukan doa. Artinya kalau kita membaca Al-Quran, membaca zikir, dan baca doa, itu bertutur juga, berucap juga, cuma ini kadang membatalkan. Bila lain pada nenginto, keluar dua huruf, maka batal. Nah, dan termasuk juga batal dengan sebab keluar dua huruf ketika badaham-daham. Nah, badaham-daham termasuk juga kayak badaham betuk, menangis, wahin, tertawa. Nah, bila semua ini keluar dua huruf berturut-turut maka batal. Kecuali berdaham-daham bisa keluar dua huruf, betuk bisa keluar dua huruf, ini kada batal. Kalau dia berdaham ini karena darurat, seperti hendak membaca nang wajib. Amun kada berdaham, amun kada bebetuk, maka sidin kada hawa membaca bacaan wajib. Nah, maka ini kada batal, walaupun keluar dua huruf atau lebih. Seteng. Atau bisa juga badaham, batuk, tadi keluar dua huruf kada batal. Yang kedua, ghalabah. Atau ghalabah ini kada kawa ditahan. Dasar musimnya wahin harus sidin salis maan. Nah, kalau ditahan-tahan lagi mencihoy. Ketika sidin wahin keluar dua huruf atau lebih. Tapi ini ghalabah, kada kawa ditahan, kada batal. Nah, bagaimana kalau sidin badaham hanya tujuan supaya kawa membaca nang sunat? Nah, maka keluar dua huruf sidin ketika badaham, maka batal. Karena itu kada wajib. Nah, termasuk juga hendak benyaring. Amun sidin kada nyaring baca Fatihah kawa aja walau bila sidin kada badaham kawa membacanya. Kawa aja membaca tapi gumut. Tapi amun sidin hendak benyaring kada kawa kecuali badaham. Badahamnya keluar dua huruf. Nah, ini juga batal. Kenapaan? Benyaring membaca Fatihah itu hanya hukumnya sunat. Nang kada batal di sana wajib. Nah, berikutnya sambungannya. Wa bahasa Zarkashiyu jawazat tanahnuh lis-shaim li ikhraji nakhamatin tubtilu saumahu. Dan membahaskan oleh Imam Az-Zarkashi akan boleh berdaham bagi orang yang puasa untuk mengeluarkan dahak yang membatalkan puasanya. Sidin puasa ada dahak nang mahangal nama antara bila diraneakan bisa takuk nih. Nah, bila dikeluarkan aman kada takuk. Cuma ketika mengeluarkan harus mengeluarkan dua huruf dengan badaham tadi, dengan bakurahak tadi. Nah, kayak apa? Ujur Imam Az-Zarkashi boleh
Arti boleh berarti mun sidin badahan untuk melakukan dahak nang bila ditahan pacangan membatalkan puasa tadi sidin kada apa-apa. Wa qala syekhuna wa yattajihu jawazahu lil muqtiri aidan li ikhraji nakhamatin tubtilu salatahu bi anna zalat li haddil zahir wa lam yumkinhu ikhrajuha illa bihi. Nah, berkata oleh Syekhuna Ibnu Hajar dan muttajihlah. Nah, artinya bisa dipakai nih. Akan bolehnya seseorang bagi yang membatalkan pula karena mengeluarkan dahak yang membatalkan salatnya. Nah, dahak ini kan bila kita tuh mengeluarkan dari dalam sengaja, dari kadang di bawah tenggorokan ini sengaja, itu termasuk di antara kategori al-qai'u amdan kana. Muntah dengan sengaja. Ya kan di antara pembatal sembahyang itu di antara pembatal puasa itu muntah dengan sengaja. Apa yang dimaksud dengan muntah dengan sengaja? Mengeluarkan dari dalam rongga yang ini melalui tenggorokan akan sesuatu yang lain pada liur. Kada papaannya nih sudah di dalam dahak nih. Sekalinya dikeluarkan. Maka ini termasuk muntah sengaja. Mun kita rahat puasa batal. Nah lalu boleh mengeluarkan karena mengeluarkan nakhamah yang membatalkan salatnya. Bi an nazalat li hadis zahir bahwa dia turun nakhamah tadi mendahak tadi bagi had zahir. Walam yumkinhu ikhrajuha dan kada mungkin mengeluarkannya illa bihi kecuali dengannya. Jadi seiramah aja nih perkataan Syekhuna Ibnu Hajar dengan pembahasan Imam Az-Zarkashi tadi. Nah sekarang bagaimana kalau kita ya menemukan atau mengikut kepada imam nang bedaham. Nah, kan ketika bedaham-daham keluar dua huruf dari dahaman nang itu, bila kada gesan membaca nang wajib, bila kada ghalabah, maka batal. Ternyata imamnya bedaham. Kayak apa kita waktu itu? Wajibkah mufarakah atau kada? Nih sambungannya. Walau tanahnaha imamuhu fabana minhu harfani lam yajib mufarakatuhu li'anna adh-dhahira taharruzuhu 'anil mubtili. Na'am in dallat qarinatu halihi ala adami uzrihi wajabat mufaraqatuhu kama bahathahu subukiyyu. Nah, jikalau berdaham oleh imamnya, imam berdaham fabana nang membatalkan kan keluar dua huruf nih, maka nampaklah oleh dua huruf. Soalnya kelihatan aham tuh ahama tiga hurufnya. Dua huruf ya apa? Nah, si imam bedaham keluar dua huruf. Wajibkah mufarakah? Lam yajib mufarakatuhu. Tidaklah, belum wajib mufarakah. Boleh masih diikuti. Kenapaan? Li'anna adh-dhahira taharruzuhu 'anil mubtili, karena yang zahir adalah menjaganya imam daripada segala yang membatalkan. Karena mun orang tuh jadi imam, berarti sidin tuh lilip pada wani jadi imam tuh an lilip pada urusan nang kayak berarti sidin badaham tuh mungkin badaham sidin tuh karena sesuatu nang boleh tadi. Mungkin sidin hendak membaca nang wajib, mungkin sidin kada katahanan. Nah, karena ada kemungkinan itu,
Seorang makmum nang melihat imamnya, mendengar imamnya badaham dan keluar huruf, belum wajib mufaraqah. Naam, tetapi indallat qarinatu halihi ala adami uzrihi, apabila menunjukkan oleh qarinah keadaannya atas tidak uzurnya, niscaya wajib mufaraqah. Tapi ini ada kemungkinan itu, kemungkinan uzur. Mungkin sidin membaca nang wajib, mungkin sidin kada katahanan, mungkin sidin tadi puasa lalu ada dahak nang bila ada di keluaran sidin betal puasa sidin. Nah, ada kemungkinan itu ada wajib. Tetapi apabila nampak menunjukkan oleh qarinah keadaannya atas tidak nang demikian, dipadahkan membaca nang wajib, ketika badahamnya rahatan sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamidah itu kada wajib baca. Berarti lain gesan nang wajib nang ini. Dipadahkan loko sidin ada badahak nang sidin bun kada ada orang betal puasa sidin. Kada dia beruko dan dia hendak nang sembahyang. Kada dia ada puasa nih. Kemudian tadi pinanya kada betukan, lain misalnya sidin mulai belum usalli sudah kohol betok. Nah, kada ada kemungkinan, nampak deh kada ada alasan lagi. Mun kaya itu wajibat mufaraqatuhu, wajib mufaraqah. Nah, berarti lihat kondisinya badaham. Nih sidin ini pinanya masuk angin, nah betukan. Nah, pas ada badaham, ada betuk timbul 2 huruf. Apa ya? Wajib ke belum enggak? Belum lagi. Nah, kayak itu. Walawi butuliya syakhsun binahwi su'alin daimin bihaitsu lam yakhlu zamanun minal waqti yasa'us salata bila su'alin mubtilin. Qala syekhuna alladhi yazhur al-'afwu anhu wala qadha 'alaihi law syufiya. Nah, ini kisah orang betukan nang ada sing ampihan. Betul terus. Soalnya sidin TBC itu tidak bisa sembuh. Nah, kalau istilah orang kantoran tuh tidak bisa komputer, TBC juga. Kalau urusan kalangger TBC itu tidak bisa cungol, ada cungol kalangger. Itu TBC orangnya. Sihat orangnya, sehingga ringan mek ada kalangger, napa boleh. TBC itu juga. Nah, seandainya dibela akan seseorang dengan umpama betuk daim, betuknya kada beempihan. Nah, dengan sekira-kira tidak sunyi oleh satu masa daripada waktu yang meluasi salat dengan tanpa betuk yang membatalkan, maka betuknya ini timbul pada uhuk, timbul benar beberapa huruf timbul. Beno ada nang pina beegung nang kaya nang lalak musim nang hujan nang hanya riba hujan degum betok sidin. Nah, kada ada satu pun ruangan untuk kada betok. Mulai awal waktu sampai habis waktu sembahyang betok terus. Nah, berkata oleh Syekhuna Ibnu Hajar, bermula sesuatu yang zahir yaitu dimaafkan darinya. Nah, wala qadha alaihi, dan tidak ada qadha atasnya seandainya dia sudah sembuh. Nah, berarti kalau dilihat di sini, kalau ada orang itu waktu jeda untuk betuk, sementara di awal waktu sidin betuk, tapi sidin tahu paling-paling sidin aku jadi betuk ini tamakan nang anopang, tamakan kacang bang, tamakan karupok bang nih, atau tamakan es kan nih. Jadi aku betuk nih. Tapi mun sidin ko bawa aja sidin minum banyu hangat kena 1,5 jam ampihai betuk nang kada beempihan, maka betuknya nang timbul 2 huruf terus betuk nang betalakan nih.
maka sidin waktu itu kada boleh sembahyang lo. Tunggu sampai jeda lo. Sama orang bak kami kada tiis lah. Ketika bak kami kada tiis, tapi sidin tahu bila imbah bak kami ini saparapat jam sidin ada apa ngarannya kada betitiisan. Artinya jatuh litap-litap men. Litap-litap titik-titikan. Kayak apa nih ini? Sidin jangan sembahyang Allah. Bila tahu pada ada jeda, ada ampihnya. Tetapi yang sidin tahu pada kada pacangan ampih sampai akhir waktu, sidin dimaafkan. Nah, orang nang kada tiis bak kami, termasuk orang betok nih juga. Nah, ya, tarusakan. Au binutqin biharfin mufhimin, atau bisa batal itu dengan sebab bertutur berucap dengan satu huruf. Sahurufnya batal, tetapi kalau satu huruf itu mempunyai makna kaki seperti ki itu bahasa Arab artinya pelihara olehmu. Nah, jadi bagus ngaran tapi ki artinya pelihara. Mudahan sidin terpelihara. Bagus kalau wa'i atau wa'i nengin tu kantongi wadahi buat dalam wadah namun kita itu behire ada bahasa Arab tuh buat dalam wadah. Wafi wafa ya fi wafaan bahwa wafin wada kamaufiun fi apa fi sempurnakan. Bagus leh ngaran fi rafi'i. Nah ya fi tapi kada rafi'i fi. Nah, au biharfin ini kan satu huruf tapi mempunyai makna. Batal juga walaupun satu huruf. Kalau kada punya makna kan dua huruf. Nah, au biharfin mamdudin, atau dengan satu huruf kada punya makna tapi panjang. Maka bila panjang itu kan li'annal mamduda fil haqiqati harfani. Karena bahwasanya yang dipanjangkan itu pada sebenarnya itu dua huruf. Nah, batal juga. Disini. Mari ke Allah. Maka ketika dipanjangkan ini sama dua huruf. Kecuali tadi kata tahanan apaan? Sidin mah. Kurang mah kan bisa mari ge terus. Nah, ini kan galabah ada apa-apa. Jadi mun imam ada pun ada degup. Jangan kada apa-apa belum selama ada kemungkinan uzur. Kemudian wala tabtulus salatu bitalaffuzihi bil arabiyyati biqurbatin tawaqqafat 'alal lafzi kanazrin wa itqin ka'an qala nazartu li zaidin bi alfin aw a'taqtu fulanan. Walaysa mithluhu at-talaffuz bi niyyati shaumin aw i'tikafin li'annaha la tatawaqqafu 'alal lafzi falam tuhtaj ilaihi falam tuhtaj alaihi. Dan tidak batal oleh sembahyang dengan melafazkannya seseorang dengan menggunakan bahasa Arab biqurbatin dengan satu qurbah ibadah yang terhenti ibadah itu atas lafaznya. Ada ibadah nang itu kada sahmun kada dilafazkan karena zrin seperti bernazar. Makanya bernazar itu akan terjadi nazar, hukum nazar bila ia melapaskan. Kalau cuma sekedar niat itu belum nazar, belum jatuh kepada nazar. Lillahi alayya an atasaddaqa ala fulan. Karena Allah wajib atasku untuk bersedekah atas fulan. Atau nazartu an atasaddaqa ala fulan. Aku bernazar untuk bersedekah atas si anu. Nah, maka ketika itu jatuh nazar. Wajib jadinya bersedekah sidin lawan si anu. Tetapi kalau dalam hati aja sahana beri sidin nang itu. Nah, ketika itu belum jadi dikatakan nazar. Nah, nazar ini terhenti atas berbicara, atas lafaz. Nah,
Seperti dia berkewaitkan atau memerdekakan seorang sahaya. Seperti dia berkata, aku bernazar untuk Zaid. Nah, 1000, aku bernazar memberi Zaidnya 1000. Nah, diucapkan sidin dengan bahasa Arab, rahatan sambehyang. Nah, au a'taqtu fulanan, atau aku memerdekakan si anu. Sidin ucapkan di waktu sembahyang. Ini belum batal. Kenapaan? Karena sidin mengerjakan satu qurbah ibadah, nazar atau memberikan tadi, dan nazar ini kada akan sah kecuali dilapaskan. Nah, tak ucap waktu sembahyang kada batal. Nah, tetapi kalau mengucapkan lafaz nangintu, tetapi ibadatnya kada terhenti atas lafaz, artinya mun kada diucapkan masih sah, diucapkan sidin maka itu batal. Seperti sidin melafazkan niat puasa. Allahu Akbar, maghrib sembahyang udah berbuka. Mudahan panjang umur kita sampai ke bulan puasa. Nah, ketika kaingatan beniat hakun sidin nawaitu shauma ghadin an adai fardhi, rahatan sembahyang. Nah, kayak apa nih ini? Atau i'tikaf, rahatan sembahyang kaingatan belum niat i'tikaf. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Ucapakan sidin waktu waktu rahatan sembahyang. Kayak apa? Nah, maka ini batal. Napaan batal? Karena puasa, niat puasa, karena niat apa tadi? Niat i'tikaf itu kada terhenti atas lafaz. Artinya masih sah ketika kada dilafazkan. Nah, makanya bila orang niat i'tikaf tapi kada diucapakannya rahat sembahyang dengan lidah, tapi berniat dalam hati, itu kada apa-apa. Niat puasa rahatan sembahyang itu kada batal karena kada dilapaskan. Tetapi kalau dilapaskan batal. Kenapaan? Karena ini kada wajib. Nah, tetapi kalau urusan nazar dan apa tadi sebutingnya tadi memerdekakan tadi, ini kada sah mun kada diucapkan, maka kada batal. Nah, ya deh, tarusakan pula. Ini jarang terjadi di suah juga. Aku sidin benazar kalau ada mahadang bahasa bayang, memang ada bisa bahasa Arab. Namun sidin bahasa Arab ucapan sidin kada batal. Nah, kemudian wala bidu'ain jaizin, dan kada batal dengan mengucapkan doa yang jaiz. Doa nang jaiz itu artinya doa nang diucapkan kada berpahala, ada beiintan nang kada tapi penting. Tapi dia diucapkan dengan bahasa Arab. Allahumma inni as'aluka jariyatan hasna ismuha si anu ismuha misalnya Fatimah misalnya. Ya Allah, aku hendak banget bini bungas ngarannya si anu. Ucapkan dengan bahasa Arab dalam sembahyang kada batal. Tapi asal bahasa Arab. Mun bahasa tabasan batal. Nah, karena ini doa jaiz. Walau li ghairihi, sekalipun untuk orang lain mendoakan orang sekalinya. Rahatan sambahyang dilihat kawan di IG bujurai pinaranai menangis titikan banyu mata. Seorang tahu masalahnya mendoakan sidin, ya Allah, Allahumma mansur si anu, Allahumma mansur Ahmad, Allahumma mansur ya Allah tolongi Ahmad, ya Allah tolongi Ahmad. Napaan? Kebanyakan isutang. Dibacakan sidin waktu sembahyang besambet ngaran, kada apa-apa, kada batal. Karena ini isinya doa. Dan itu bukan khitab. Bila ta'liqin, dengan tanpa ta'liq wala khitabin, dan tanpa khitab. Nah, amun ada ta'liq, ada syarat bisa batal atau khitab. Nah, makanya ketika mendoakan rahmat untuk seseorang nang wahid, tapi dengan kalimat yarhamukallah, batal. Orang wahid. Alhamdulillah ya orang dihiga wahid. Sama-sama yang sidin. Batal lah sidin waktu wahid mengucap alhamdulillah. Kada alhamdulillah ini adalah zikir. Berucap zikir, doa atau Quran kada batal. Alhamdulillah. Soalnya orang dihiga astagfirullah. Kada ada yang batalnya nih. Kenapa? Nang seikung memuji Allah, nang seikung istighfar termasuk kategori doa, kada apa-apa. Sekalinya kita nyahut. Nah,
nang wahin tadi seikong nyahot akan ya rahamukallah, mudah-mudahan engkau dirahmati oleh Allah. Nang membaca ya rahamukallah tadi betal. Kenapaan? Bujur isnya doa tapi isinya khitab. Khitab artinya ma'anwi ikam, artinya ikam itu kan ma'anwi selain Allah. Nah di situ karena seandainya dia ucapkan dengan ladamir ghaib yarhamuhullah, mudahan sidin dirahmati Allah. Nah sidin kan kada ikam nih, nah kada betal. Karena mendoakan orang lain kan kada betal nih. Ada yang seikung Allahumma ghfir, mendengar astagfirullah, mendengar kayak itu kawan. Allahumma ghfir, mudahan sidin diampuni oleh Allah. Kada betal. Tapi mau dikatakan misalnya yaghfirulakallah, mudahan Allah mengampuni akan engkau oleh Allah. Nah ini batal. Kenapa? Ada khitab nih. Bila ada khitab batal. Dengan tanpa ta'lid dan khitab bagi seorang makhluk pada keduanya. Fata betulu bihima inda ta'lid, maka batal sembahyang ya dengan keduanya, yakni doa nang jaiz atau dengan apa, dengan ta'lid dan khitab tadi, ketika dengan keduanya apa nih, dengan keduanya doa yang jaiz tadi apa, ketika ta'lid seperti kain syafiyallahu maridi fa alayya itqu raqabih, seandainya Allah menyembuhkan penyakitku maka wajib atasku untuk memerdekakan hamba sahaya. Nah pakai taklid, pakai syarat ini batal. Wa kadza atau Allahumma ghfirli in syi'ta, ya Allah ampuni aku mun engkau menghendaki, batal juga. Itu ada taklid. Wa kadza inda khitab. Nah, sebagaimana juga dan seperti juga ketika ada khitab bagi seorang makhluk nang selain Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau mengkhitab, artinya mengkhitab ini bahasa kita apa yuk? Ma'anui engkau. Kalau khitab ngarannya nya ada khitab. Kalau inya dia itu lain, atau kami saya itu lain. Khitab tuh ikam tuh Bang. Nah, semua khitab di dalam sembahyang selain Allah adalah membatalkan kecuali khitab bagi baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi kalau mengkhitab baginda Nabi dalam sembahyang itu kada apa-apa. Satu makhluk jangan kada batal mengkhitab di dalam sembahyang tuh, yaitu nang kada batal yaitu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makanya kita membacakan waktu tasyahud akhir, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Semoga keselamatan tercurah atas engkau ya Rasulullah, wahai Nabi. Nah kada batal. Tapi kalau mendoakan mudahan ikam dirahmati Allah, nah ini batal lah. Walau inda sima'ihi li dzikrihi 'alal aujahi, dan sekalipun ketika mendengarnya seseorang ya bagi sebutannya Nabi atas al-aujah. Nahu nadartu laka bi kadza. Nah, seperti aku bernazar untukmu dengan ini karena memberi kepada kata-katanya engkau, batal. Karena itu selain Allah dan Rasulullah. Au rahimakallah walau limayitin, atau semoga memberi rahmat akan engkau sekalipun bagi si mayit. Ada lagi Allah maghfirlahu, kan kita sembahyang mayit kan lihat. Padahal minyak di hadapan oleh kita ucapkan dengan Allahumma maghfirlahu, ya Allah ampuni dia ini. Kada batal. Tetapi seandainya keponakan aku jusidin kawan benar ini, jadi ku ganti Allahumma ghafarallahu laka, mudahan Allah mengampuni engkau ma'anui kawan nang mati nih, batal. Karena itu mengkhitab kepada selain Allah dan selain baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam sembahyang. Kayak apa amun kita rahatan sembahyang orang beri salam. Ini orang kada tahu diaturan Bang padahal. Orang bila orang rahatan berdoa, rahatan berzikir. Nah, orang pina hosok kawan biasa sembahyang pina betunduk hosok. Jangan dipandiri, jangan diberi salam. Kenapaan? Kita lebih aula kada beri salam ketika itu. Tapi mun siding pina kada apa-apa, beri salam aja. Jadi ada salam tuh waktunya, waktu nang kada bagus beri salam tuh. Orang rahatan ngaji beri salam. Ada bagus nih. Orang rahatan sembahyang beri salam. Cuma amun kita rahatan sembahyang kemudian ada nang beri salam kayak apa? Wa yusannu li musallin sallama alaihi
ar-raddu bil isyarah bil yadi. Dan disunatkan bagi orang yang sembahyang yang memberi salam atasnya oleh seseorang, ya sullim alaihi, yang diberi salam atasnya, ar-raddu alaihi biqaulihi, yaitu membalas, ya, bil isyarat, dengan isyarat, bil yadi, dengan tangan. Jadi orang beri salam lawan kita rahatan sembahyang, kita kasih isyarat dengan tangan. Au ar-ra'si, atau dengan kepala. Walau natiqan, sekalipun kita tuh bisa berbicara. Summa ba'dal faraghi minha bil lafzi, kemudian setelah tuntung daripada sembahyang, kita jawab salam itu dengan lafaz. Wa yajuzu raddu biqaulihi alaihi salam kat tasmit yarhamuhullah walau li ghairi kat tasmit yarhamuhullah. Dan boleh, cuma ini kada sunat, kada boleh, nareknya kada batal, boleh membalas salam seseorang nang beri salam kita dengan kalimat alaihi salam. Assalamualaikum. Bila alaikumussalam batal karena kamu pang kata-katanya. Tetapi dibalas dengan alaihi salam. Semoga tercurah atasnya juga salam. Nah, ini boleh, hukumnya kada batal. Tapi boleh aja pang kada sunat kada. Sebagaimana kita mendoakan orang yang bersin dengan kalimat yarhamuhullah, boleh juga. Wahin alhamdulillah kita baca yarhamuhullah. Ini hukumnya boleh aja pang kada sunat pang. Cuma boleh, arti boleh kada membatalkan. Wali ghairi musallin raddu salamin tahallala musallin, ya. Wali ghairi musallin raddu salamin raddu salami tahalluli musallin. Masya Allah. Dan bagi orang yang tidak sembahyang, boleh membalas salam tahallulnya orang nang sembahyang. Kan orang sembahyang tuh ngucap salam, makanya kita dihiga assalamualaikum warahmatullah. Jadi orang dihiga kita nih sembahyang, kita rehatan duduk, orang dihiga sembahyang, ternyata dia kemudian beampi akan kehabisan sembahyang salam, maka hukum menjawab salam orang nang sembahyang tuh boleh. Waalaikumsalam. Jadi kita assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Karena kan salam sembahyang nang itu disunatkan bagi orang nang salam sembahyang, dia berniat mendoakan dan memberi salam kepada orang nang sebelah kanan atau kirinya. Nah, karena di situ ada niat di situ, maka orang nang dihigan ini boleh juga menjawab salamnya. Nah, sekarang kayak apa mun kita rahatan sembahyang wahin? Apa hukumnya mengucap alhamdulillah? Waliman atasa fiha ayyahmada wa yusmi'a nafsahu. Dan disunatkan, maktubun ala anak nadaluri wa yus'ai wa yusannu aja. Dan disunatkan bagi orang yang bersin di dalam sembahyang bahwa dia memuji Allah Subhanahu wa taala, tetapi wa yusmi'a nafsahu, cukup gesan saurang aja, kada banyak nyaring gen. Tapi kalau di luar sembahyang kita sunat benyaring supaya orang yang mendengar alhamdulillah itu mentasmid, yakni mendoakan kita dapat rahmat ya yarhamukallah. Jadi tapi kalau agar hatam sembahyang sunat juga mengucap, cuma jangan nyaring, cukup diri sendiri saja. Insya ada hari jam 8 deh, talandong deh. Sambungannya wala la tabtulu biyasiri nahwi tanah nuhin. Tidak batal sembahyang dengan tanah nuh nang sedikit secara uruf. Karena kada tahan galabah tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma walhamdulillahi ala kulli halin wa 'ala min hadin.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين.